Ciao amici! Eccomi qui con un'altra poesia, spero di non annoiarvi, qualcuno mi ha chiesto di continuare con questi video e siccome a me piace, ascolto quella parte a cui piace, quella a cui non piace sono liberi di non guardarlo. Niente, stavolta parlo di storie finite, quindi ho immaginato queste storie come se le ho personificate, ecco, come se fossero delle persone che condividono tra di loro le proprie vicissitudini amorose. Storie finuti. Cu mi lu sapi diri d'unni vannu li storii chi finiscinu, lassati a lu distinu d'iddi e abbannunati? Esisti un postu d'unni si nni stannu a chianciri e a pinsari, ammunziddati? E siddu esisti, dopu soccu fannu? Si liccanu firiti pi lu ngannu chi ci appiru? O su sulu rassignati? Secunnu mia, si parranu tra d'iddi, cuntannusi spiranzi e dilusioni. L'amuri nun è sulu cosi boni, ci dici l'una a l'autra. Quali stiddi, quali carizzi, è sulu cunfusioni, è sciarri cu tirati di capiddi, è focu, ansinu a quannu li faiddi addumanu na cosa, la passioni. Eu inveci nun la pensu comu a tia. Lu to nun era amuri, ma turmentu. S'avissi statu veru sintimentu, avissi statu amuri a la fuddìa. Lu meu fu unu di chissi, e ogni mumentu passatu lu ricordu cu alligria. Ah, si ci pensu, quantu nustalgia! Fu lu distinu a dari impedimentu. Sti cosi mi li staiu immaginannu. Però, sti storii, d'unni si nni vannu?